Bakit? Ampay, di ka umay? Ijay, paparang ko ma. Ampay. Apang ka makiburas? Makiburas nga. Ay na po bakit? Ganyan nga rod. Apan makidalos? Ay na, apo bakit? Makiburas kas kada makidalos nga ibagbagam nga. Mapanak, makirali bakit? Ay na apo, ang kamang nga awir ti mapaspasamak ti aglawlaw kin iti pagilyan tayon bakit? Itatangaal daw bakit? Datay na ito yang nga malawakang rally bakit? Iso nga mapanak, makirali bakit? Ay sukat kagi din daw may gamit. Kanya nga gapungay ko malakay. Tanya ngay kumati apang ko irali. Ay na, apo nakatuklo ka man siguro ti atangan. Ay na, apo bakit kasapulan ka no ti partisipasyon tayo bakit? Nakabuya ka lang, kaya mo man nga tulada na. Tanya ko mga gapong apang ka nga makirali. Ay nalakay, di apan makirali. Dapat adati paglablaban na Paglablaban? Tuwan, kasi kanya kumati paglablaban mo. Pagla... Kanbay sapay lakay, di apan agrale, dapat adati placard na, dapat nakasurat ijay no niti paglablaban mo. Nadagit igam mo, walays, kinbote. Eh, pagsanggak aba kahit no, dati agugulo na dyan, no, dati agpakulo, dito sa dati pagsanggak bakit? Kasla ka lang nakalagip nga ba? Paglablaban. Ipaglablaban. Ay, aguray bakit? Napanunot ko, no niya timapan ko nga ipaglaban bakit? Aguray lang. Ay, na, pakawan ng maaputin padawat mo nga asawa. Ay na, nakatuknuman ti atangan. Ipan agrali, niya kumati apan nang iralrali, bay tang naklakayan. Ay, apo, Diyos ko, pakawanam. Nakaasawa kasi di kastuyan. Datoin bakit? Dato iti mapangko irali bakit? Dito iti mapangko ipanawagan bakit? Oh, basa ka ba? Niya kumadayta. Ay na, presyo ng alak ibaba. Oh, di ba bakit? Dayta ti mapangko ipanawagan bakit? Panangin na una yun iti presyo iti arak dito'y Pilipinas bakit? Oh, kistibulong mo nga laklakayan lang ibabain ka. Nakadado nga problema, ti Pilipinas, day tapay lang dapan mo irali. Ay na, may sama daytoy nga problema bakit? Ay na po, nakalaka ti presyo ti iray. Oh, tapos presyo ti arak nakangingina. Isaw ti mapangko nga ipanawagan bakit? Panangin na una yan. Agtal na ka man nga laklakayan. May sapay bakit? Hanlang nga ato iti mapangko ipanawagan bakit? Dapay bakit? Oh, Kuma, dato na eh. masa man? Presyo ng juice at yelo ibaba. Oh, di ba bakit? Nanginauna yun iti presyo iti Diyos. Kin presyo iti yelo bakit? Agasam? Iti may isa nga yelo, 5 piso ay? Iso nga isaw ti mapangko nga ipanawagan bakit? Nga ibabada iti presyo iti Diyos, presyo iti yelo, and of course, presyo iti arak bakit? Iso nga, di taka man lang yun no din kayat iti umay makirali, syalatan bakit? Di takan! Ay na, bartet ka nga talaga. Hoy, agsabli ka toy! Hindi ka agsabli, palapalang ka!